Dzisiaj niedziela, Kyriake po grecku, i grecki prawosławny kościół za mną, katedrala, tak genau. No i jak długo tu trwa liturgia? No, żech się zdziwił. Wczoraj żech się zapytał. Było od 6 rano do 10 rano. 4 godziny. Nikaj tak nie ma. No, był żech we Polsce, we Sosnowcu, na Podlasiu 1,5 godziny. We Hercegowinie, we Serbskiej Republice 1,5 godziny. A tu 4 godziny. No nie był żech 4 godziny, bo żech nie stał tak czas, no ale tak to tu wyglądało. Czym się to jeszcze różniło? No tak jak żech już godał, tu są stołki, tu idzie siednąć. Nie ma tak we inkszych cerkwiach, co żech nawiedzał. Baby na lewo, hopy na prawo, no ale nie ma tak ortodoksyjnie tu zachowane to jak we Hercegowinie. Trochę to było pomieszane. Biskup odprawiał, telewizjo, czy kamery, ja, 3 prezbiterów, 1 diakon, uroczyście, kiedy było kozanie, też fest ciekawe, po konsekracji, tutaj ikonostas na konsekrację zawierali, we Hercegowinie nie, tutaj pieniądze kolekta zbierali, we Hercegowinie nie, we Polsce też zbierają. No tak to wyglądało, no i oczywiście po grecku liturgio, nie po starocerkiewno-słowiańsku, jak we słowiańskich krajach. No ale 4 godziny, no to też nie ma tak, że wszyscy o tej 6 są. Ludzie po leku się zbierali i dopiero kaś tak, nie wiem, godzina przed końcem o 9, przed 9 kościół był fol, no też nie było aż tak fol, no to jest tak katedrala, no tu są tak długo te liturgie. No i przód, myślę, zanim zaczęło się to takie główne, taką główną liturgię, biskup siedział na tronie i chór śpiewał, chór męski, no jedni go dają fest wyją w Polsce i tak dalej, tu jeszcze bardziej myślę wyją, same hopy śpiewały, no tak to jest. Ludzie fest religijni, tu myślę 90%, kole 90% prawosławnych tutaj jest, a kościoły prawosławne są autokefaliczne, to już autonomiczne, no i z kuli tego we każdym prawosławnym kościele jest troszkę inaczej. Αγαπητοί